Here are 100 sentences using kitchen utensils. Here are 100 sentences using kitchen utensils. Aquí hay 100 oraciones usando utensilios de cocina. Aquí hay 100 oraciones usando utensilios de cocina. Please subscribe to the channel if you like the video. That will make me feel good. Please subscribe to the channel if you like the video. That will make me feel good. Suscríbete al canal si te gusta el vídeo, que me hará sentir bien. Suscríbete al canal si te gusta el vídeo, que me hará sentir bien. Let me know in the comment, what do you like in the video, what you don't like, and what would you like to discuss in the next video. Let me know in the comment, what do you like in the video, what you don't like, and what would you like to discuss in the next video. Déjame saber en los comentarios qué te gusta del vídeo, qué no te gusta y qué te gustaría discutir en el próximo vídeo. Déjame saber en los comentarios qué te gusta del vídeo, qué no te gusta y qué te gustaría discutir en el próximo vídeo. I used a whisk to beat the eggs for the omelette. I used a whisk to beat the eggs for the omelette. Utilicé un batidor para batir los huevos para la tortilla. Utilicé un batidor para batir los huevos para la tortilla. The chef expertly flipped the pancakes with a spatula. The chef expertly flipped the pancakes with a spatula. El chef volteó hábilmente los panqueques con una espátula. El chef volteó hábilmente los panqueques con una espátula. I chopped the vegetables with a sharp knife. I chopped the vegetables with a sharp knife. Piqué las verduras con un cuchillo afilado. Piqué las verduras con un cuchillo afilado. She measured the flour with a measuring cup. She measured the flour with a measuring cup. Midió la harina con una taza medidora. Midió la harina con una taza medidora. He stirred the soup with a wooden spoon. He stirred the soup with a wooden spoon. Revolvió la sopa con una cuchara de madera. Revolvió la sopa con una cuchara de madera. The lasagna was perfectly sliced with a serving fork. The lasagna was perfectly sliced with a serving fork. La lasaña fue cortada perfectamente con un tenedor para servir. La lasaña fue cortada perfectamente con un tenedor para servir. We used a ladle to serve the hearty chili. We used a ladle to serve the hearty chili. Usamos un cucharón para servir el abundante chile. Usamos un cucharón para servir el abundante chile. The cookies were baked on a baking sheet. The cookies were baked on a baking sheet.
Las galletas se hornearon en una bandeja para hornear. Las galletas se hornearon en una bandeja para hornear. I grated the cheese with a grater. I grated the cheese with a grater. Rallé el queso con un rallador. Rallé el queso con un rallador. The sauce was blended smooth with an immersion blender. The sauce was blended smooth with an immersion blender. La salsa se licuó suavemente con una batidora de inmersión. La salsa se licuó suavemente con una batidora de inmersión. She poured the batter into the mixing bowl. She poured the batter into the mixing bowl. Vertió la masa en el tazón para mezclar. Vertió la masa en el tazón para mezclar. He used a peeler to remove the skin from the potatoes. He used a peeler to remove the skin from the potatoes. Utilizó un pelador para quitar la piel de las papas. Utilizó un pelador para quitar la piel de las papas. The roast chicken was carved with a carving knife. The roast chicken was carved with a carving knife. El pollo asado fue cortado con un cuchillo para trinchar. El pollo asado fue cortado con un cuchillo para trinchar. The gravy was thickened with a whisk. The gravy was thickened with a whisk. La salsa se espesó con un batidor. La salsa se espesó con un batidor. I used a colander to drain the pasta. I used a colander to drain the pasta. Utilicé un colador para escurrir la pasta. Utilicé un colador para escurrir la pasta. She mashed the potatoes with a potato masher. She mashed the potatoes with a potato masher. Ella trituró las patatas con un machacador de patatas. Ella trituró las patatas con un machacador de patatas. He flipped the burgers on the grill with a spatula. He flipped the burgers on the grill with a spatula. Él dio vuelta las hamburguesas en la parrilla con una espátula. Él dio vuelta las hamburguesas en la parrilla con una espátula. The salad was tossed with tongs. The salad was tossed with tongs. La ensalada se revolvió con pinzas. La ensalada se revolvió con pinzas. I used a rolling pin to flatten the dough.
I used a rolling pin to flatten the dough. Utilicé un rodillo para aplanar la masa. Utilicé un rodillo para aplanar la masa. She measured the spices with measuring spoons. She measured the spices with measuring spoons. Ella midió las especias con cucharas medidoras. Ella midió las especias con cucharas medidoras. He strained the broth through a sieve. He strained the broth through a sieve. Él coló el caldo a través de un colador. Él coló el caldo a través de un colador. The cake was frosted with a spatula. The cake was frosted with a spatula. El pastel se glaseó con una espátula. El pastel se glaseó con una espátula. I used a pizza cutter to slice the pizza. I used a pizza cutter to slice the pizza. Utilicé un cortador de pizza para cortar la pizza. Utilicé un cortador de pizza para cortar la pizza. She served the pie with a pie server. She served the pie with a pie server. Ella sirvió la tarta con una pala para tartas. Ella sirvió la tarta con una pala para tartas. He whisked the cream until it was stiff. He whisked the cream until it was stiff. Él batió la nata hasta que estuvo firme. Él batió la nata hasta que estuvo firme. The garlic was minced with a garlic press. The garlic was minced with a garlic press. El ajo se picó con un prensador de ajo. El ajo se picó con un prensador de ajo. I used a can opener to open the can of tomatoes. I used a can opener to open the can of tomatoes. Utilicé un abrelatas para abrir la lata de tomates. Utilicé un abrelatas para abrir la lata de tomates. She poured the juice through a strainer. She poured the juice through a strainer. Ella vertió el jugo a través de un colador. Ella vertió el jugo a través de un colador. He stirred the risotto with a wooden spoon. He stirred the risotto with a wooden spoon. Él revolvió el risotto con una cuchara de madera. Él revolvió el risotto con una cuchara de madera.
The vegetables were steamed in a steamer basket. The vegetables were steamed in a steamer basket. Las verduras se cocinaron al vapor en una vaporera. Las verduras se cocinaron al vapor en una vaporera. I used a melon baller to make fruit salad. I used a melon baller to make fruit salad. Utilicé un sacabolas para hacer ensalada de frutas. Utilicé un sacabolas para hacer ensalada de frutas. She blended the smoothie in a blender. She blended the smoothie in a blender. Ella licuó el batido en una batidora. Ella licuó el batido en una batidora. He used a corkscrew to open the wine bottle. He used a corkscrew to open the wine bottle. Él usó un sacacorchos para abrir la botella de vino. Él usó un sacacorchos para abrir la botella de vino. The bread was sliced with a bread knife. The bread was sliced with a bread knife. El pan se cortó con un cuchillo de pan. El pan se cortó con un cuchillo de pan. I used a pastry brush to glaze the tart. I used a pastry brush to glaze the tart. Utilicé un pincel de repostería para glasear la tarta. Utilicé un pincel de repostería para glasear la tarta. She scooped the ice cream with an ice cream scoop. She scooped the ice cream with an ice cream scoop. Ella sacó el helado con una cuchara para helado. Ella sacó el helado con una cuchara para helado. He used a mandolin to slice the vegetables thinly. He used a mandolin to slice the vegetables thinly. Él usó una mandolina para cortar las verduras en rodajas finas. Él usó una mandolina para cortar las verduras en rodajas finas. The eggs were scrambled in a frying pan. The eggs were scrambled in a frying pan. Los huevos se revolvieron en una sartén. Los huevos se revolvieron en una sartén. I used a kettle to boil water for tea. I used a kettle to boil water for tea. Utilicé una tetera para hervir agua para el té. Utilicé una tetera para hervir agua para el té. She baked the bread in a Dutch oven. She baked the bread in a Dutch oven. Ella horneó el pan en un horno holandés. Ella horneó el pan en un horno holandés.
He used a mortar and pestle to grind spices. He used a mortar and pestle to grind spices. Él usó un mortero para moler especias. Él usó un mortero para moler especias. The coffee was brewed in a coffee maker. The coffee was brewed in a coffee maker. El café se preparó en una cafetera. El café se preparó en una cafetera. I used a toaster to make toast. I used a toaster to make toast. Utilicé una tostadora para hacer tostadas. Utilicé una tostadora para hacer tostadas. She heated the soup in a saucepan. She heated the soup in a saucepan. Ella calentó la sopa en una cacerola. Ella calentó la sopa en una cacerola. He cooked the pasta in a pot. He cooked the pasta in a pot. Él cocinó la pasta en una olla. Él cocinó la pasta en una olla. The meat was roasted in a roasting pan. The meat was roasted in a roasting pan. La carne se asó en una asadera. La carne se asó en una asadera. I used a cutting board to chop the vegetables. I used a cutting board to chop the vegetables. Utilicé una tabla de cortar para picar las verduras. Utilicé una tabla de cortar para picar las verduras. She stored the leftovers in containers. She stored the leftovers in containers. Ella guardó las sobras en recipientes. Ella guardó las sobras en recipientes. He washed the dishes in the sink. He washed the dishes in the sink. Él lavó los platos en el fregadero. Él lavó los platos en el fregadero. The clean utensils were placed in the utensil holder. The clean utensils were placed in the utensil holder. Los utensilios limpios se colocaron en el portautensilios. Los utensilios limpios se colocaron en el portautensilios. I used a sifter to remove lumps from the flour. I used a sifter to remove lumps from the flour. Utilicé un tamiz para quitar los grumos de la harina. Utilicé un tamiz para quitar los grumos de la harina.
She measured the liquid with a measuring jug. She measured the liquid with a measuring jug. Ella midió el líquido con una jarra medidora. Ella midió el líquido con una jarra medidora. He used a turkey baster to keep the roast moist. He used a turkey baster to keep the roast moist. Él utilizó una jeringa para pavó para mantener húmedo el asado. Él utilizó una jeringa para pavó para mantener húmedo el asado. The salad dressing was whisked in a small bowl. The salad dressing was whisked in a small bowl. Batió el aderezo de la ensalada en un tazón pequeño. Batió el aderezo de la ensalada en un tazón pequeño. I used a lemon squeezer to extract juice. I used a lemon squeezer to extract juice. Utilicé un exprimidor de limón para extraer el jugo. Utilicé un exprimidor de limón para extraer el jugo. She cut the pie with a knife. She cut the pie with a knife. Ella cortó la tarta con un cuchillo. Ella cortó la tarta con un cuchillo. He served the casserole with a serving spoon. He served the casserole with a serving spoon. Él sirvió la cazuela con una cuchara para servir. Él sirvió la cazuela con una cuchara para servir. I used a cookie cutter to shape the dough. I used a cookie cutter to shape the dough. Utilicé un cortador de galletas para dar forma a la masa. Utilicé un cortador de galletas para dar forma a la masa. She peeled the carrots with a vegetable peeler. She peeled the carrots with a vegetable peeler. Ella peló las zanahorias con un pelador de verduras. Ella peló las zanahorias con un pelador de verduras. He chopped the herbs with a chef's knife. He chopped the herbs with a chef's knife. Él picó las hierbas con un cuchillo de chef. Él picó las hierbas con un cuchillo de chef. The sauce was simmered in a saucepan. The sauce was simmered in a saucepan. La salsa se cocinó a fuego lento en una cacerola. La salsa se cocinó a fuego lento en una cacerola. I used a trivet to protect the table from the hot dish. I used a trivet to protect the table from the hot dish. Utilicé un salvamanteles para proteger la mesa del plato caliente.
Utilicé un salvamanteles para proteger la mesa del plato caliente. She stirred the gravy with a whisk. She stirred the gravy with a whisk. Ella revolvió la salsa con un batidor. Ella revolvió la salsa con un batidor. He drained the vegetables in a colander. He drained the vegetables in a colander. Él escurrió las verduras en un colador. Él escurrió las verduras en un colador. I mashed the avocados with a potato masher. I mashed the avocados with a potato masher. Trituré los aguacates con un machacador de patatas. Trituré los aguacates con un machacador de patatas. She flipped the fish with a fish spatula. She flipped the fish with a fish spatula. Ella dio vuelta el pescado con una espátula para pescado. Ella dio vuelta el pescado con una espátula para pescado. He used tongs to serve the pasta. He used tongs to serve the pasta. Él utilizó pinzas para servir la pasta. Él utilizó pinzas para servir la pasta. I rolled out the dough with a rolling pin. I rolled out the dough with a rolling pin. Extendí la masa con un rodillo. Extendí la masa con un rodillo. She measured the vanilla extract with measuring spoons. She measured the vanilla extract with measuring spoons. Ella midió el extracto de vainilla con cucharas medidoras. Ella midió el extracto de vainilla con cucharas medidoras. He strained the tea through a tea strainer. He strained the tea through a tea strainer. Él coló el té en un colador de té. Él coló el té en un colador de té. The frosting was applied with a spatula. The frosting was applied with a spatula. El glaseado se aplicó con una espátula. El glaseado se aplicó con una espátula. I cut the pizza with a pizza wheel. I cut the pizza with a pizza wheel. Yo corté la pizza con un cortador de pizza. Yo corté la pizza con un cortador de pizza. She served the cake with a cake server. She served the cake with a cake server.
Ella sirvió la torta con una pala para tortas. Ella sirvió la torta con una pala para tortas. He beat the eggs with a whisk. He beat the eggs with a whisk. Él batió los huevos con un batidor. Él batió los huevos con un batidor. The garlic was crushed with a garlic press. The garlic was crushed with a garlic press. El ajo se trituró con un prensador de ajo. El ajo se trituró con un prensador de ajo. I opened the jar with a jar opener. I opened the jar with a jar opener. Abrí el frasco con un abridor de frascos. Abrí el frasco con un abridor de frascos. She poured the broth through a fine mesh sieve. She poured the broth through a fine mesh sieve. Ella vertió el caldo a través de un colador de malla fina. Ella vertió el caldo a través de un colador de malla fina. He stirred the polenta with a wooden spoon. He stirred the polenta with a wooden spoon. Él removió la polenta con una cuchara de madera. Él removió la polenta con una cuchara de madera. The dumplings were cooked in a steamer. The dumplings were cooked in a steamer. Los dumplings se cocinaron en una vaporera. Los dumplings se cocinaron en una vaporera. I used a scoop to portion out the ice cream. I used a scoop to portion out the ice cream. Usé una cuchara para repartir el helado. Usé una cuchara para repartir el helado. She blended the ingredients in a food processor. She blended the ingredients in a food processor. Ella mezcló los ingredientes en un procesador de alimentos. Ella mezcló los ingredientes en un procesador de alimentos. He used a bottle opener to open the beer. He used a bottle opener to open the beer. Él usó un abridor de botellas para abrir la cerveza. Él usó un abridor de botellas para abrir la cerveza. The baguette was sliced with a serrated knife. The baguette was sliced with a serrated knife. La baguette se cortó en rodajas con un cuchillo de sierra. La baguette se cortó en rodajas con un cuchillo de sierra. I used a pastry blender to cut butter into flour.
I used a pastry blender to cut butter into flour. Usé una batidora de repostería para cortar la manteca en harina. Usé una batidora de repostería para cortar la manteca en harina. She scooped the batter with a ladle. She scooped the batter with a ladle. Ella sacó la masa con un cucharón. Ella sacó la masa con un cucharón. He sliced the cheese with a cheese knife. He sliced the cheese with a cheese knife. Él cortó el queso en rodajas con un cuchillo para queso. Él cortó el queso en rodajas con un cuchillo para queso. The vegetables were julienned with a mandolin slicer. The vegetables were julienned with a mandolin slicer. Las verduras se cortaron en juliana con una mandolina. Las verduras se cortaron en juliana con una mandolina. The bacon was fried in a skillet. The bacon was fried in a skillet. El tocino se frió en una sartén. El tocino se frió en una sartén. I used a tea kettle to heat water. I used a tea kettle to heat water. Utilicé una tetera para calentar agua. Utilicé una tetera para calentar agua. She baked the bread in a bread pan. She baked the bread in a bread pan. Ella horneó el pan en una sartén para pan. Ella horneó el pan en una sartén para pan. He ground the coffee beans with a coffee grinder. He ground the coffee beans with a coffee grinder. Él molió los granos de café con un molinillo de café. Él molió los granos de café con un molinillo de café. The coffee was brewed in a French press. The coffee was brewed in a French press. El café se preparó en una prensa francesa. El café se preparó en una prensa francesa. I toasted the bread in a toaster oven. I toasted the bread in a toaster oven. Tosté el pan en un horno tostador. Tosté el pan en un horno tostador. She warmed the milk in a milk frother. She warmed the milk in a milk frother. Ella calentó la leche en un espumador de leche. Ella calentó la leche en un espumador de leche.
He cooked the rice in a rice cooker. He cooked the rice in a rice cooker. Él cocinó el arroz en una olla arrocera. Él cocinó el arroz en una olla arrocera. The meat was seared in a cast iron pan. The meat was seared in a cast iron pan. La carne se doró en una sartén de hierro fundido. La carne se doró en una sartén de hierro fundido. I used a cutting board to protect the countertop. I used a cutting board to protect the countertop. Utilicé una tabla de cortar para proteger la encimera. Utilicé una tabla de cortar para proteger la encimera. She stored the food in storage containers. She stored the food in storage containers. Ella guardó la comida en recipientes de almacenamiento. Ella guardó la comida en recipientes de almacenamiento. He dried the dishes with a dish towel. He dried the dishes with a dish towel. Él secó los platos con un paño de cocina. Él secó los platos con un paño de cocina. The clean dishes were placed in the dish rack. The clean dishes were placed in the dish rack. Los platos limpios se colocaron en el escurridor de platos. Los platos limpios se colocaron en el escurridor de platos.